Loite ho, tuni nikho hin 2009 kum a release ana kibol Ninja Assassin chu ana ve kit u hite. Movie kipat na hin, tehse khat hin gangster khat tattoo tapeh pen hi akimu in. Hitia atapeh pen a chun, gangster khat mama hi ahung in, hichepa chun, atapeh pa koma chun, "In sir, na letter ahung e," atin, letter khat hi ahung pe tan. Hiche tattoo kitat pa jong chun letter chu aga hong tan ahile, asunga chun avom lihleh khat hi ana um in, ama jong akhun in abuh lheh in ahile, hiche avom ho chu akhu tabang ahin, hiche doi a kibol tabang hin ahung leng jal tan. Hiche amu phat u chun amaho jong alung adong uvin, tehsepu in gangster ho koma chun, "Hiche tabang hi phat masa lai a chun khatvei hi kana toh in, mi khat in hiti hin ana sung lheh in, ahile hichea chun mi tamtah pi ana um uvin, amaho jong chun ijeh asep pouvin, anuisat uvin, tua nangho nuisat bang hin anuisat uvin, ahile hitia anuisat laitah uva chun, muthim lah a konin mi khat hi ahung potdoh in, hichepa chun hiche lai sunga um jouse chu abansat lih gam in, ahile hiche insung chu thisan hi adim jeng tan. Chule hiche thilvom akoudohna chu vannoi a dinga agimnei pen ninja hungna ding ahi e tin aseijin. Chule ama optah a ninja lim tattoo a akitah chu avetsah in, "Hiche nikho a chun ken jong hiche kana kitah jeh a chun, hiche a kon chun kasuhcheh e, kei imacha eilo poi," atin aseijin ahile, amaho chun atahsan pouvin, anuijah uvin, pasal khat pa chun anuisat san in ahile, hitia anuisat laitah chun alu chu bong ni hi ahung kiso tan ahi. Hiche amu phat uva chun, insunga um jouse chu akicha uvin, alung adong uvin, anui ngam tapouvin. Hichu koi bol ham atiuvin, hiti chun khol ding atiuvin ahile, hiche pet don tah chun, pasal khat pa chu akeng in, khauvin ahung kikhen in, achung lang in ahung kikai touvin, hiti ahung kile lhah lang a chun, hiche atahsa chu acheh lah jeng kit in ahi. Hiti chun ninja in jong, hiche lai muna gangster um jouse chu khat khat in, hiti chun melse tah in athat in, atha jou chun ama jong munthim lah a kon chun ahung potdoh in, amasa a ana tha lou hiche tehsepu tattoo tat pa chu ama chu athat kit pon, hiti chun adalha kit tan ahi. Hichea hin scene ahung kikhel in, Japan a kung fu kisuhna training mun khat hi ahung kimu in, hiche lai mun a chun chapang dim jeng hi aum in, amaho chu training akichuh uvin, hiche training hi ajo teng leu ninja kiti chu soh ji ahiuvin, amaho hi vannoi in ahet ahin, agimnei jeh uva hin, government ho hin tha ding atiuvin ahinla, amaho chamtah ahilou ahile, hitia ga amo tha jeng thei ahilou jeh uva chun, amahon jong hiti hin athu hi akhol tho uvin ahi. Ninja ho hin mi attack abol teng leu hin, khovah lah lah in mi attack abol ji pouvin, jan ham ahilou ahile, light thina noi ham ahin, mi a attack abol tho ji uvin ahi. Amaho hin, Russian President, Japan a mi minthang tahtah ho jong ana tha jeh uva hin, government ho hin ana mu nom pouvin, ana doudal uvin ahi. Nikhat hi, hiche lai muna lamkai pau chun, chapang khat hi ahin pui tan. Hichepa min hi Raizo ahin, Raizo hi anu le apa um talou ahin. Hiche lai muna alamkai pau jong chun, hiche chapang hi phatecha, hiche kung fu hi hil a, ama hi ama dinmuna dinsah ding atin, hiti chun kum 10 ahi chan ahin, training nasatah hi apen, hiche training apeh chu aloi dangdang ho asanga nasa chu ahin, hiche training abol sunga jong chun, thil neocha khat asuhkhel jongle, neocha khat asuhkhelna jeh a chun, saja nasatah tah hi amatsah jin hiti chun, nasatah hin training hi ahin pen ahi. A master pa lunggel ahin, ninja hi ding hi thil jouse fit thet angaiyin, chule midang dang sanga jong nasat angai ati jeh chun, ama hin training gimnei tahtah ho chu ana pen, chule mun sa tahtah in jong lam ana jotsah jin. Hiche lam ajotsahna chu themkhat a-uh kha jongle, apao kha jongle, akeng chu ajep peh jing ji ahin, hiti chun nasatah in gimgenthei hi ana thohsah in. Hiche ho jeh a chun, Raizo hi jan jong a-imu thei ji pon, aloi ho noptah a kicholdo pet jongleu hin ama hin akeng ho pona asah in, hiti chun a-imu thei ji pon ahile, jan khat hi numei khat hin akeng anatna lai ho chu hiche lou ho hi ahung nupeh in ahi. Hiche numeinu jong hi ninja training ala chu ahin, ama jong nasatah chun asugenthei in, hiche a master pau chun a student ho koma chun, mitha kiti jong hi tha dinga aum ahile tha ding ahi jenge, mitha a hi lungneo lou ding, lungset ih neilou ding ahi. Chule emotional ti ho hi neilou ding ahi atin ahil in aseipeh in, ahinla hiche numeinu Riko hin hiche training alah jeng vang ahin, mi tha ding kiti hi angam mong mong pon, mi athat nom pon ahi. Hitichun phat ache che in ahile amaho jong ahung len gam tauvin, alet nung jeng vang uva hin Raizo le Riko hi akihou behseh lhon pon, gal a kona hin akivetho lhonin ahinlah lungguh a hin kilungsetna khat hi anei lhonin ahi. Hiche laitah chun Raizo hi kung fu them tah, mi nasatah chu ahung hitan. Nikhat hi a master pau chun hiche Raizo a senior pa toh ahin kidelsah tan ahile, hiche akidelsahna a chun hiche Raizo akichep dan chu analin ahinlah, hiche a senior pa chun meikong khat chu asesah tan ahile, hichea chun ahung lhu tan. Hichea chun Raizo chu ahung nop tan. Raizo ahung nop phat na chun a master pauvin Raizo koma chun, natha anop behseh jeng, thadol pu, mi nop pu atin, ipi tham chun ahouvin, hitichun lunghang tah in akhut na chun a-oi chu asutpeh in akalpeh tan ahile, Raizo jong chun alel lheh jengin, tolsena chun akinei jengin, jing nikho ahin, a master pau chu Raizo kom chu agache tan ahile, hichea chu Raizo chu athah a training bol kit ding hin ana kigo kit tan. Hiche amu phat na chun a master pau chu atha anom lheh jeng kit tan ahi. Hitichun Raizo in jong training ahin la in, hiche training alah jou a kon chun ama hin amit akikan in, hitichun training alah khompi ho akidelpi jin ahile, ama hin ajou jou jeng tan. Hitia ajou jou jeng phat na chun a master pau jong akipah lheh jengin ahinlah, hiche numeinu Riko chu ama hin tuni chan a hin mi athat ngam naipon, mi atha ngam nailou jeh a chun Raizo jong nikhat hi Riko chu akimupi in, Riko koma chun, ahipoi, hiche mi natha ngam lou hi tan in, mi that ngam in, ahilou ahile i master pauvin ahetdoh ahile nahat nalahdoh peh ding ahi e tin aseijin ahile, Riko in Raizo koma chun, ipi ti eilahdoh peh ding ham, ka hat hi nang hat in aum e tin aseijin ahile, hichea chun Raizo chu alung adong lheh jengin, jing nikho hin a master pau chun Riko chu mi khat that ding ahin chemcha ahin pe tan. Ama jong chun chemcha chu akile in ahinlah, mi atha ngam lou jeh a chun mi tha ding chu agel thei pon, athat ngam tapon, hitichun chemcha chu alelha jeng tan ahile, hitia chemcha alelhah phat na chun a master pauvin chemcha khat hin amaitah chu a-atpeh tan ahi. Hiche jou chun a master pauvin jail in mun khat hin akoi tauvin, jan a hin Raizo jong ache in Raizo chun tui hi achoi in, hitichun tui agadonsah tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jan a hin Riko jong hiche lai muna kona jam mang ding atin, hitichun ajamdoh tan. Hiche ajamna a chun Raizo jong chu akouvin ahile, Raizo chun, kahung theilou ding ahi e, kei kahung potdoh theilou ding atin ahile, hiche chun ama jong ajam tan. Ajam a chun hiche lai muna ho chun ana he tauvin, ahet nauva chun Riko chu ahin man kha tauvin, amat phat uva chun amahon jong mun khat chun ahe nauvin, hitichun athu chu atan tauvin ahile, tha dingin athu ahin tan lha tauvin. Hiche phat chun pasal khat pa ache in, pasal khat pa chun Riko chu a-oi tah a chemcha in asutpeh in, hitichun Raizo masang tah chun athat tan ahi. Amasang tah a Riko athah u chu ama jong akitim jou pon ahinlah, ima alo theilou ahi jeh chun ama jong chun imacha asei pon, hitichun alunggel a chun agel in ahile, Riko in, ka hat nang hat in aum e tia asei chu ahin geldoh in, hichea chun ka hat khat eithapeh tauve, eilahpeh tauve tin agel in, apuna lheh jengin ahi. Hichea hin scene ahung kikhel in, kum tampi jou a hin Berlin mun hi ahung kimu in, hichea hin numei khat Nika kitinu hi ahung kimun. Nika in ninja tholoi thu hi akhol a, hiche thu amu ho chu lekha khat in achoi in, hitichun a boss pau Maslow kom chun ache in, hiche thu chu agaseipeh in, agavetsah in ahile, Maslow chun, hiche thu ahin kei vang kakikum nom poi, eiho sanga senior hon ninja tho thu hi aha het nauve tin aseipeh in ahile, Nika in Maslow koma chun, ve in, hiche ho hi ninja tholoi in atha nau ahi. Hiche isanga len ho, a senior hon ahet vang u hin, amaho hi sum a kipe ahiuvin, sum atam ahile adon ji lou u chu ahitan. Hiche jeh a hi ninja tho hi kholdoh teitei ding kati ahi tin aseijin, hitichun aman jong ninja tho thu chu kholdoh teitei ding atin, hitichun ahin khol in ahile, hiche akhol chomkhat jou a chun Vidal kiti pasal khat koma hin athu chu ana hebe uvin, hichepa jong chun athu, ninja thu ana sei jeh chun ama jong ana tohna muna kon chun ana kaidoh lo uvin ahi. Alangkhat a Raizo chu training abolnau muna konin ahung potdoh tan, hitichun achangseh hin room khat hin aumin, jingkah nilhah ahin hiche kung fu exercise ho hi ala jin, nikhat hi ama jong von sopna mun ahin von kisop dingin ache tan ahile, hiche lai muna chun numei khat hi ahin mu tan, hiche nu chu ave in ahile, hiche numeinu jong chu ninja khat hi dingin ahin gingmo in, hitichun Test aga bol in ahile, numeinu jong chu ahung kithuh tan. Numeinu ahung kithuh phat na chun ama jong akithuh in hiti chun akidel lhon in. Phat chomkhat akidel jou lhon a chun, Raizo in hiche numeinu chu athat in adalha tan ahi. Raizo potdoh jou chun pasal khat hi ahung in, pasal pa chun ave lele in ahile, washing machine sunga Raizo in hiche numeinu atahsa akoi a, hiche washing machine on abol dan chu ahin mudoh tan, aman jong ave in ahile, hiche washing machine a chun hiche numeinu tahsa chu akipei in, chule thisan tamtah pi jong hi ahung potdoh in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin, Nika jong hiche ninja thu hepa Vidal natohna muna kona akaidoh pau, amaho in a chun ache in ahile, ajinu chu anom in, ajinu toh akihoulim lhon in, ajinu chu hiche thu chu adong tan ahile, ajinu chun, hiche kajipa athi masanga chun aman imacha ahepha pon ahinla, hiche ninja thu ahin seidoh a kon chun ama jong akicha in, akichahna kon chun aman jong hiche ninja ahung lut theilouna ding ahin, kot jong thoni in akam in, hiche tailou chun in jong bittet in abol in, chule light jong hi insunga hin nasatah in afit in ahinla, ninja ahung phat na chun light ho jong ahung thi in hiti chun ninja ahung jeng in athat jeng e tin asei tan ahi. Aumdan hi ninja thu hi aseidoh doh hi, ninja hin adep lou hitia chu atha pehpeh jeng ji chu ahi in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin Nika jong a office muna aum pet na hin officer khat hi ahung tan, hiche officer pa jong hin ninja thu hi aha gel ahi in, ama jong hin aha khol ahin, hiti chun akihoulim lim lhon in ahi. Jan ahung hitan Nika jong in lam jon dingin ache tan ahile, in alhun ahin, a in u chun light ana um pon. Light ana um lou jeh chun ama jong akicha thim thim in, hijongle ima um ponte ati in hiti chun a room lang ajon in, room kot aga hong in ahile, ninja ana um tan. Hiche ninja chun Nika chu chemcha chun ahin sat tan ahile, hichea chun ninja khat mama ahung in, hiche chun ninja khat chun Nika chu ahung huhdoh in ahi. Hiche ahung huhdoh pa hi koidang hilou, Raizo ahi in. Raizo hiche masanga chun ninja lang ho pasal khat hi voh kit in avoh in athat in, hiche atha jou a chun ama jong hiche master pa le student dang sese toh akimuto uvin, insang chung hin akidel uvin. Hichea chun Raizo in a master pau chu amai khat lang hi a-at khah peh in, hiche master pa student ho chun Raizo chu attack abol uvin ahile ama jong insang chunga kon chun akileh lheh in, anoi chu swimming pool aum jeh chun ama vangphat in imacha ati pon, akisukha pon, hiti chun ana sohcha in ahi. Raizo hi ipi dinga a master pa le a student ho toh kitoh lou ham iti ahile, ama hi Riko ana thah uva kona lunggel nom lou chu ahin, hiche jeh a chu ama jong hung jamdoh a, hitia hi ninja vona kivona hitia ana panna a master pa le a student ho, ninja lang ho hiche ho chu khat khat a ana tha ji chu ahi in ahi. Hiche jouva kon chun ama jong ama chomtah in exercise ahin la in, training ahin la in, hiche a master pa le a student ho banga chun ninja von in akisem in, a master pa le student ho in atha got ji ho chu aga huhdoh jin, hiti chun Nika jong hi aga huhdoh kha in, Nika ahuhdoh jouva kon chun amani jong ahung kivop lhon in, hiti chun nilhah khat hi hotel mun khat hi ajon lhon in, hichea chun Raizo chu gari in akum lha pon, Nika chu akum in, hiti chun Maslow toh akihou lhon in ahile, Maslow chun Raizo chu Nika koma um ahi chu ahin hetan. Raizo hi ninja lang ahilou dan chu Maslow in ahe in ahinla, government ho in Raizo matna ding thu ahin peh phat uva chun lampi dang aum tapon, aman jong anop le da a Raizo hi amat lou ji aum tapon, hiti chun Nika chu mun khat in akimuto pi in, hitia akimuto uva chun army ho in ahin um uvin, current amatsah uvin, hiti chun Raizo chu aman uvin, mun khat a hin ahen tauvin ahi. Hitia ahen phat uva chun Nika jong alung adong in, agelgel in ahile, Maslow hi ninja lang khat tou hinte atin, Maslow koma ache in, ipi dinga Raizo nahen u ham, namat u ham, lha in atin ahile, Maslow in lha dingin anom tapon ahi. Hiche phat chun Nika in jong tui achoi in, Raizo chu aga donsah tan ahile, Raizo in Nika koma chun, hiche lai muna jong hi ninja ho hung jeng thei uve tin aseipeh in, chingthei uvin atin ahile, hichea chun Nika jong apotdoh kit in, Maslow kom chun aga sei kit in ahile, Maslow chun don in anei pon ahinla, hichea chun avaigei tan, hichea chun light ahung thi in, ninja ho chu ahung kit tauvin ahi. Hitia ninja ho ahung phat uva chun, hiche lai muna um sepai ho, army ho jong chun ameithal u akilah uvin, hiti chun ahung kikapto uvin, ahung kisatto tauvin ahile, achoh lheh jeng tauvin, athi jong chu atam lheh jeng tauvin. Hiche phat chun Nika in jong Raizo chu akihen a kon chun, akihen a chu aga lhappeh tan ahile, alhappeh jou a chun Raizo in Nika chu hiche lai muna kon in asoldoh tan. Hiti chun Raizo jong mi nasatah ahi jeh chun, aman jong achangseh chun ahung pangin hiti chun ninja tamtah pi ho chu ahin kidelpi tan ahi. Hiti chun amaho jong akidel del uvin ahile, ajona pen ahin, attack ahung bol ho lah a lamkai pa chu toh Raizo chu ahung kidel lhon tan. Amani akidel lhon chu, apam lang gei in ahung potdoh lhon tan. Apam lang ahung gei lhon ahin, hiche pa chun Raizo chu sat lih jeng ding atin, aga kilam tan ahile, hiche pet don tah chun, Nika in gari ahin tol in, ato chu ahin tapeh tan, hiti chun Raizo chu ahung huhdoh in, ahuhdoh jou chun aman jong hotel room sung chun ahin puiyin, lupna chun alupsah tan ahile, Raizo chun alel lheh jengin hiti chun khohelou a hin akijam tan ahi. Ama hin doctor ho koma lou in a pui ding ati ahin, ahinlah akitahsan beh talou jeh a chu lou in che sanga hiche lai muna kijen ding atin, hiti chun Nika in jong akoma chun atoupi in, Raizo in Nika koma chun, nei huhdoh jeh in kakipah e atin, Nika in jong a-oi akisuhkhah ho chu ave in ahile, trigger khat hi ahin mudoh tan. Hiche trigger hi army ho chun, sepai ho chun akoipeh u, avalsah u chu ahin, amahon jong a location chu ave uvin ahile, a location chu amu chet jeng uvin, hiche phat chun aumna mun chu ahin delphei uvin, alhun masang uva chun ninja ho chu ana che uvin, ninja ho chun Raizo chu ana puimang tauvin. Chomkhat jou ahin, sepai ho chu agalhung uvin ahile, Raizo ana um tapon, Nika keu bou ana um tan. Nika chu adong uvin ahile, Nika in jong, nahung lhun masang jeh u chun ninja ho hin ana lhoh mang tauve, atipeh tan ahi. Alangkhat a Raizo chu ninja tholoi chun aman uvin, hiti chun amasa a ana jaona muna chun ahen tauvin, hichea a master pau chun Raizo koma chun athah beh in, hichea hin hung pang kit tan, hung jao kit tan, achuti lou ahile katha ding nahi atin ahile, hichea chun Raizo chu anom tapon. Raizo anop lou phat na chun a master pa chun a-oi chu ijat vei ham hi asutpeh tan ahile, na asa lheh jengin, hichea chu midang hile thi jeng thei ahin, ahinlah ama aneo laiya kona hiche a master pa in training nasatah gimnei tah a ana peh jeh chun, hiche hoa thi thei chu ahipon, ahinlah akama kon chun thisan ahung potdoh in, hiche thisan ahung potdohna chun trigger khat mama hi ahung potdoh tha kit in ahi. Hiche a master pa in amu a chun alung adong lheh jengin, chomkhat jou a chun hiche lai mun a chun army ho chu ahung lhung tauvin, army ho chun attack ahin bol uvin, ahin kap tauvin ahile, hiche lai muna ninja um ho jong chu akithe cheh jeng uvin, hiti chun ahung kichat to tauvin, ahung kikap to tauvin, hichea chun ninja tamtah pin thina atoh tan. Alangkhat a Raizo jong akhenna kon chun ahung kilhamin, hiti chun ninja tamtah pin aumin, ninja tamtah pi toh ahung kidel tan, ahung kisat to tan ahile, aman jong hiche lai muna Riko, hiche numeinu ana thanau chu ahin geldoh in, aman hiche nu phu jong chu ala in, hiti chun ninja tamtah pi chu athat in, ajona ahin, hiche lai muna alamkai pau, a master pau room chun ache tan ahile, a master pau chu ana umin, a master pau jong chun Raizo chu hiche lai muna hin hung tei inte tia agel jeh chun aman jong ana ngai in, hiti chun amun thim lah chun hiche a master pau chu ahung mang tan, anung lang athim lah a kon chun ahung potdoh in, anung langa kon chun Raizo chu khatvei chu ahin khen tan ahile, Raizo jong chu alhoh jengin, bang ijat ham chu abo hongin, a master pauvin Raizo koma chun, ken nang hi naneo laiya kona pharcha kahin hil a, hitia hi kung fu nasatah a kahin hildoh ahin, hiche jeh a hi kei hi napa kahi e atin, hiti chun Raizo in, nang chu iti kapa nahi ding ham, nang hi mi phalou tah nahin, kapa nahi theilou ding ahi atin, anel in ahile, hiche pet don tah chun Nika in pistol ahin kichoi in, hiti chun a master pau chu ahin kap tan ahile, a master pau jong chu akiot vel jengin, hichea chun muthim lah chun ahung mang tan. Aman phat chun Nika chun aholmo vel jengin, anung lang a kon chun ahung doh kit in, hiti chun achemcha chun Nika tungtun tah chu ahin sutpeh tan ahile, Nika jong tolse nai in akinei tan. Raizo in hiche amu phat na chun, hiche Riko atha dan chu ahin geldoh kit in, alungnatna chu alen lheh jeng tan, alung ahang lheh jengin, hitichun akile vel jengin, ajona chun aman jong a master pau chu abandon tah hi chemcha chun asutlut peh tan ahile, hichea chun a master pau chu athi tan. A master pa thi jou chun aman jong Nika chu ahin pomin apam lang chun ahung potdoh in ahile, apam lang ahung potdoh jou chun Raizo in Nika chu ahing nalai ahi ahin het phat na chun ama jong atha anomin, bang mun khat chun akalin achung lang agei chun phat masa laiya Riko toh hitia open tah a akihou lhon ahilou ahile akilungset lhon lou vang chun lunggil tah a kilungset ahi lhon jeh chun aman jong Riko chu angai lheh jengin, tua Nika um ahitah jeh chun aman jong phat masa laiya Riko angaina ho le hiche asuhmil theilou ho chu hiche nikho chun asumil in, hitichun Nika toh hinkho hi ahin mang lhon tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.